Milline? Ikka liiga suure. Ei jaksa. Tüdruk peab ka uurisema. Liiga suure otsin. Ei oska, aga no, proovi. Tuleb juba lürgne tunne, jah? Jaa. Rain ja Sandra, noored Valgamaa muusikud, nimetavad oma eluviisi neoandertaallaste stiiliks. Nad üritavad küll paljuski ürksetest inimtaolistest olenditest neandertaallastest eeskuju võtta, aga et tegutsevad noored tänapäeval, nimetavadki nad end neoandertaallasteks. Praktikas üritavad nad oma eluolu inimühiskonnast ja selles kehtivatest reeglitest ning piirangutest võimalikult lahti haakida ja vaid oma jõududega hakkama saada. Selle kõige tarvis osteti alustuseks Valgamaa kõige odavam maatükk, kus hetkel käib neoandertaallik ehitustegevus. Ilma ühegi naela ja truvikale. Ikka, et palgid lasin maha, koos Sandraga koorisime ära, mätas katus, palk, kivi, vanadest telistest, ahi ja palju siis eluks vaja, et ühelgi inimesel ei ole üle 30 ruudu eluks vaja, et puhas raiskamine oleks kõik muud. Aga see on ju siin vaja elektrit ja kütta ja või see pole tähtis? Aga päikesepaneelid, väiksed tuulegeneraatorid, kõik. Kõigega saab tänapäeval hakkama, et... Ma katsun imiteerida neandertaallaste kõnepruuki, aga neandertaallastele ei olnud välja kujunenud häälikuid. Hästi vähe midagi võis olla, mille vahel nad omavahel suhtlesid. Aga arvastavasti olid need lihtsalt sellised kurguhäälitsused, et päris sõnu nendest nagu kokku ei saa. Kõik sõbrad suhtuvad teisse, et te neandertaallased olete? Oleme siiski inimesed, aga siia ma olen kõige toetavad olnud. Ei peavad veidi veidikeks või? Ei pea, ei viskavad näppu. Ma usun, et päris eksentrikud me ei tundu. Kui vaatad, kuidas neandertaallane elas, siis tema ei jumaldanud ega kummardanud ühtki kuningatega jumalat. Ta oli vaba olend ja see on väga inspireeriv. Tänapäeva maailmas just, kus on hästi hull laenuorjus ja inimesed naljalt ei ole nagu vabad, et nad on hästi seotud töö ja laenuga. Et see oli nagu inspireeriv, et me oleme mõlemad saanud oma päevatöö kogemuse kätte selles mõttes. Ja siis tundsime, et ei taha seda, et tahame mingit alternatiivi leida, et me ei olnud nagu õnnelikud päevatöö. Ommikul, mõtlen just sellist ommikul 9-5. Mis see päevatöö oli? Mina tegin projekteerimist. Väikest viisi teen ma seda edasi, sest raha on kõigil vaja, aga ajaliselt olen ma vaba inimene. Sandra. Ma olin baarida. Kuide see maatükk, millel noored rassivad, on siiski pangalainuga ostetud. Tänaseks on too laen tasutud ja selle ära maksmiseks tehtud päevatööd olidki nõnda frustreerivad, et noori ülestõusule ühiskonnas kehtestatud normide vastu sundisid. Oled sa nüüd arvutanud, palju sul siin võiks siis aastased kulud olla siis majas elamise korral? Linnainimeste üldiselt arvutavad välja palju nüüd aastas korterile kulutub. Aastased kulud, ütleme nii, et praegu on läinud 100 eurot siin. Paperi määrimine ja kõik mõned materjalid ja üle 1000 euro ma ei taha kulutada. Siis on hüt püsti ja siin kütet saab ise tehtud. Energia tuleb väikse käest. Ma ei oska öelda. Toit peab olla. Kui moodne linnainimene kulutab toidu ja eluaseme kõrval väga suure osa sissetulekust transportile, siis neoandertaallasel õnnestub liigelda täiesti tasuta. Ja see ei ole sugugi jalakäija rõõm liigutamisest, vaid efektne taaskasutus. See vana Volvo sõidab praepannist läbi käinud toiduõliga. Aga lähed restorani ukse taha ning küsid, sest see on jääkprodukt. Seda ei tohi rentsidisse valada, selle peab targalt ära kasutama. Ja see on maitsta kõlval.
no hiline küll. Lõhnab nagu mõne kiirtoidu restorani selles osas, kust köök ja autod kohtuvad. Jaa. Natuke soolane, natuke magus. Sellega on tehtud pontsikud viimati. Sükka tunne on maitse järgi. Aga noh, mootoris tehakse sellest lihtsalt hobujõud. Restoranidest kasutatud õlihankides on Rain muide avastanud muret tekitava tõsi asja, et söögikohad ei vahetagi oma pannidel õli nii tihti, kui seda tervislik teha oleks. Tema Volvo diiselmootorile maitseb siiski kõik ühtviisi hästi. Tõestuseks sellest täitub metsaalune pann koogilõhnaga. Just sellist naljakat aroomi väljastab mootor, mis kütuseks kasutab taimeõli. Ja kui ma aru saan, olete te lisaks sellele, et teie auto on taimetoitlane taimeõli peal, siis te ise olete ka taimetoitlased, nii või? Jah. Miks? Parem elu. Kuidas te parem on? Huvitavam, tervislikum. Kiidan, ainult sõnu on öelda. Me oleme siis neandertaallikus gurmeerestoranis. Jah. Me vaatame, kuidas see gurmeer maitseb. Taimetoit puhtal kõrval. Kiidan heaks. Kui neandertaallaste keeles öelda, siis tõesti see toit maitseb nagu... Pilt oli enne mõlema õlal, kui te kokku saite. Tänu pildi üle saimgi kokku. Seleta, kuidas see käis? Sama tätoveerija oli ja siis oli põhjust juttu teha. See oli ühel kontserdil. Mina läksin Raini juurde, et kas sina lasite temal tätoveeringud? Ja siis näitasin üksteisele. Tänapäeva romants. Ja kontserdil. Niimoodi sa käin. Tänapäeva romantse, tõsi väga sünges seades, esitavad Rain ja Sandra nüüd ühiselt vokaal-instrumentaalansamblis, mille nime ei ole pärast nende eluviisiga tutvumist üldse raske ära arvata. Bändi nimeks on Neandertals. Mina olen neandertaallikust eluviisist täiesti aru saanud, aga ma arvan, et paljudel vaatajatel tekis siiski... Üks suur küsimus. Nimetage väga hea põhjus, miks sellist eluviisi eelistada sellele, mida eestlased tänapäeval muidu elavad. Sest see on vaba elu ja miks me kõik taha vaimult ja kehalt vabad olla. Elagu vabadus.